מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף צדיק ח עמוד ב'. לאמיר אנהייבן גאנץ אונטן ביי די משנה דף צדיק ח עמוד א'. זאגט די הייליגע משנה, הפסח שנתערב בזבחים. כ'האב א קרבן פסח, האט זיך אויסגעמישט מיט דריי אנדערע קרבנות. דאס הייסט כ'האב א קרבן עולה, א קרבן אשם, מיט א קרבן פסח, זיי האבן זיך אויסגעמישט צוזאמען. די שאלה איז יעצט וואס טו איך? גיין מקריב זיין אזוי, דאס קען איך נישט. ווייל די עבודה פון יעדע קרבן איז אינגאנצן אנדערש. יעצט לאמיר עס אביסל בעסער אנקוקן. לאמיר נעמען די עבודת הדם, וויאזוי שפריץ איך דעם בלוט פון די קרבנות? ביי קרבן פסח גייט עס בשפיכה. א קרבן אשם, א קרבן עולה, גייט בזריקה, שתיים שהן ארבע. לאמיר אנקוקן די וואס עסן דעם קרבן. ביי קרבן פסח, יעדער איינער קען עס עסן. ווילאנג דו ביסט איינגעשריבן, געזונטהייט גיי עסן. קרבן אשם, נאר כהנים. קרבן עולה, בכלל קען נישט געגעסן ווערן. לאמיר קוקן די צייט, ווי לאנג מעג איך עסן דעם קרבן? קרבן פסח, ביינאכט, די סדר, ביז צו חצות. א קרבן אשם, א טאג מיט א נאכט. א קרבן עולה, בכלל קענסט נישט עסן. לאמיר קוקן די פלאץ אפילו. קרבן פסח, גאנץ ירושלים. א קרבן אשם, נאר אין די עזרה. קרבן עולה, בכלל קען נישט געגעסן ווערן. דאס הייסט זייער עבודה איז אינגאנצן אנדערש. דאס הייסט סתם נעמען א קרבן און זאגן ווייסט וואס, דאס איז מיין קרבן אשם, דאס איז מיין עולה, דאס גייט זיכער נישט. יעצט האב איך נאך א פראבלעם דא. צווישן מיינע קרבנות איז געווען איין געשמאקע גוטע בהמה. א גרעסערע בהמה. עס האט געקאסט א סלע. די אלע אנדערע זיי האבן נאר געקאסט א האלבע סלע. יעצט איך האב א ספק, איז געווען די אשם די טייערע בהמה? איז געווען די עולה די טייערע בהמה? אדער געווען די קרבן פסח די טייערע בהמה? וואס איז געווען די טייערע בהמה דא? יעצט גיין מקריב זיין האב שוין געזאגט סתם אזוי נעם איינס דאס איז מיין אשם, צו עס איז יא געווען פריער צו נישט, דאס איז עכט נישט קיין אפשן. וואס טו איך? אויף דעם זאגט די משנה, איך האב א עצה, כולן ירעו עד שיסתאבו, לאז זיי אלע פאשן אויפן פעלד ביז ס'באקומט א מום, וימכרו עס דעמאלטס פארקויפן, ויביא בדמי היפה שבהן ממין זה, ובדמי היפה שבהן ממין זה. וואס דו זאלסט טון איז, נעם א סלע, און זיי מחלל, נעם דעם קרבן פסח, און זאג אזוי, דעם קרבן פסח וואס ליגט דא צווישן די דריי קרבנות, בין איך מחלל אויף דעם סלע, ווייל ס'קען זיין מיין קרבן פסח איז געווען די טייערע בהמה, פאר דעם באמת מוז איך ברענגען א טייערע קרבן פסח, פאר דעם בין איך מחלל דעם קרבן פסח אויף דעם סלע, און מיט דעם גיי איך יעצט קויפן אדער נאכאמאל א קרבן פסח אדער א קרבן שלמים. כ'נעם נאך א סלע, און איך זאג אפשר מיין עולה געווען די טייערע בהמה, בין איך מחלל דעם עולה און איך זאג הריני מחלל את העולה בכל מקום שהוא הסלע הזה, און איך גיי יעצט קויפן מיט דעם א עולה. טו איך עס נאכאמאל, איך נעם נאך א סלע, איך קויף מיט דעם א אשם, און איך ווייטער זאג דעם זעלבן זאך הריני מחלל את האשם בכל מקום שהוא על הסלע הזה. קומט אויס אז די איד האט יעצט גענומען דריי סלעים און ער גייט זיך קויפן דריי פארשידענע קרבנות, הגם בעצם פריער ווען ער האט געהאט די אלע דריי קרבנות איז איינס געווען ווערט א סלע און די אנדערע צוויי נאר א האלבע סלע, קומט אויס ער האט צוגעלייגט פון זיין אייגענע טאש א גאנצע סלע. אויף דעם זאגט די משנה יא, ויפסיד המוסיף מביתו, די חלק וואס דו האסט צוגעלייגט דאס גייט ארויס פון דיין אייגענע טאש. האבן מיר דא נאך א פאל, נתערב בבכורות. וואס איז? כ'האב געהאט צוויי קרבנות, מיין קרבן פסח מיט א בכור, זיי האבן זיך אויסגעמישט צוזאמען. וואס איז יעצט די הלכה? יעצט לאמיר אביסל אנקוקן די חילוקים צווישן זיי. לגבי די עבודת הדם זענען זיי די זעלבע זאך, בשפיכה. לגבי די וואס עסן דעם קרבן, אביסל א חילוק. קרבן פסח עסט יעדער איינער, א בכור עסט נאר כהנים. לגבי די צייט פון עסן, לגבי קרבן פסח האב איך ביינאכט ביז צו חצות, לגבי א בכור האב איך שני ימים ולילה. לגבי די פלאץ וואו מען קען עס עסן, זענען די זעלבע, סיי קרבן פסח, סיי א בכור, אלעס אין ירושלים. לגבי אנדערע מלאכות, אנדערע עבודות וואס איך דארף טון, סמיכה, צו איך דארף האבן תנופה, נסכים, נישט ביי קרבן פסח און נישט ביי א בכור איז דא די זאכן. דאס הייסט, בעצם זענען זיי גאנץ ענליך. לגבי די עבודה זענען זיי די זעלבע זאך. יא ס'איז דא א חילוק ווער עסט עס, דאס איז דא א חילוק. ווי לאנג איך עס עס איז דא א חילוק. אבער לגבי די עבודה נישטא קיין שום חילוק. איז פאר דעם קומט ר' שמעון אומר זאגט ר' שמעון, עם חבורת כהנים יאכלו, כ'האב א עצה פאר דיך. אויב ממילא די מניעים פון דעם קרבן פסח זענען געווען כהנים, נעם איך ביידע קרבנות. איך שעכט ביידע קרבנות. און יעצט קומט אויס די כהנים קענען קומען צום סדר און זיי עסן ביידע קרבנות און זיי זאגן ממה נפשך, אויב דאס איז יעצט די קרבן פסח וואס מיר עסן, זענען דאך אלע מנויים אויף דעם קרבן פסח, געוואלדיג, זענען מיר יוצא די מצוה פון קרבן פסח. אויב דאס איז די בכור וואס מיר עסן, אויך פיין, אונז זעמער דאך אלע כהנים, מיר זיצן אין ירושלים, איז לאמיר עסן צוזאמען א קרבן בכור, און די נעקסטע ביין וואס מ'וועט עסן א מינוט, דאס וועט זיין דעם קרבן פסח. איז זאגט רבי שמעון וויבאלד דא האסטו גארנישט צו דערלייגן, און איך טויש נישט עפעס אין די עבודה, ס'איז נאר אלעס ממילא כהנים, זיצט ממילא אין ירושלים, אויב אזוי לאז זיי עסן ביידע קרבנות, און איך דארף נישט גיין אויסלייזן, איך דארף גארנישט טון, וויבאלד אלע זענען כהנים. פרעגט די גמרא אויף רבי שמעון, איין מינוט, דיין פאטענט איז זייער גוט, אבער איך האב א פראבלעם דערמיט, והא קא מסיק קדשים לבית הפסול. למעשה וואס דו טוסט איז, דו שניידסט אוועק צייט פון וואו איך מעג עסן דעם בכור. נארמאל מעג איך עסן דעם בכור לשני ימים ולילה, און דורך דעם וואס איך האב עס יעצט געמאכט אלס ספק קרבן פסח, קומט אויס איך מעג עס נאר עסן ביז צו חצות, און די מינוט ס'ווערט חצות, איז ווערט עס נותר, איך מוז עס גיין פארברענען. דאס הייסט, איך נעם אוועק צייט פון מיין קרבן, דאס ווערט דאך אנגערופן קדשים לבית הפסול. עס איז זייער שיין און וואויל לפי דיך רבי שמעון וואס דו ווילסט דא אויפטון, אבער די מציאות איז דו שניידסט אוועק, און דורך דעם קא מסיק קדשים לבית הפסול. אויף דעם ענטפערט די גמרא, דאס איז נישט קיין פראבלעם. רבי שמעון לטעמיה, דאמר מביאין קדשים לבית הפסול. רבי שמעון זאגט יא, מעגסט ברענגען קדשים לבית הפסול. טאמער דיין טשויס איז אז דורך דעם וועסטו עס קענען עסן, און נאר דורך דעם וועסטו האבן א עצה, אנשטאטס עפעס אנדערע וועג זיך צו אן עצה געבן דעם קרבן, קען איך עס טאקע מקריב זיין, אבער די צייט ווי לאנג דו וועסט עס מעגן עסן איז נישט די זעלבע, זאגט רבי שמעון דאס שטערט מיר נישט, דאס הייסט נישט קדשים לבית הפסול, דו קענסט דאס ווייטער טון. דתנן, אזוי האבן מיר געלערנט אויף א צווייטן פלאץ, אשם שנתערב בשלמים, אז איך האב געהאט א אשם, וואס איז קדשי קדשים, מיט א שלמים איז קדשים קלים, וואס יעצט די הלכה זיי האבן זיך אויסגעמישט צוזאמען, וואס טו איך? לאמיר צוגלייכן די צוויי זאכן, סיי די קרבן אשם, מיט סיי די שלמים, די עבודת הדם זענען ביידע די זעלבע, ביידע האבן בשפיכה. די מענטשן וואס קענען עסן דעם קרבן, קרבן אשם איז נאר כהנים, קרבן פסח איז גאנץ כלל ישראל, ביסט איינגעשריבן קענסטו עסן, קרבן שלמים סארי קען יעדער איינער עסן, שפעטער די צייט ווי לאנג מעג איך עסן א קרבן אשם, יום ולילה, קרבן שלמים האסטו צוויי טעג מיט צוויי מיט א נאכט, שפעטער האסטו לגבי די מקום ווי מעג איך עס עסן, אשם איז אין די עזרה, קרבן שלמים איז גאנץ ירושלים. ס'איז לכאורה די עבודה די זעלבע, אבער די מינוט איך קום צו די ווער עסט עס, אדער די צייט וואס מען עסט עס, אדער די פלאץ וואס מען עסט עס, זענען זיי אנדערש איינס פונעם צווייטן. און נאך אלץ זאגט ר' שמעון, ר' שמעון אומר, ישחטו בצפון ויאכלו כחומר שבהן, איך האב אן עצה, גיי אויפן צפון זייט, די קרבן שלמים וואלט מען געקענט מקריב זיין די גאנצע עזרה, איבעראל וואו ס'איז גרין, די גאנצע עזרה קענסטו גיין מקריב זיין א קרבן שלמים, ס'איז קדשי קלים. מה שאין כן דיין אנדערע קרבן, דיין אשם, היות ס'איז דאך א קדשי קדשים, מוזטו עס גיין מקריב זיין בצפון. זאגט רבי שמעון נישט קיין שום פראבלעם, איך גיי בצפון, ממה נפשך, אויב ס'איז א קרבן אשם, ס'איז קדשי קדשים, איז עס גוט דארטן, און מוז עס זיין דארטן, אויב ס'איז א קרבן שלמים, איז דאך נישט ערגער אז איך גיי עס מאכן בצפון. די זעלבע זאך ויאכלו כחומר שבהן. מאך די זעלבע חומרא לגבי די אוכלים אויכעט, נאר כהנים זאלן עס עסן, נאר ליום ולילה, און טאקע ישראלים וועלן עס נישט עסן, ס'וועט נישט זיין פאר צוויי טעג מיט א נאכט. אבער כאטשיג האסטו געגעסן דעם קרבן, כאטשיג האסטו עס מקריב געווען, דאס הייסט איך קען מיך אן עצה געבן, זיי האבן זיך טאקע אויסגעמישט, נעם איך דעם אשם, איך נעם דעם שלמים, איך ברענג עס בצפון, איך געב עס פאר די כהנים, זיי זאלן עס עסן, און אזוי האב איך יוצא געווען איך האב ביידע קרבנות מקריב געווען. זע איך פון דעם ווייטער רבי שמעון לשיטתו אז ער האט געהאלטן אז מסיק קדשים לבית הפסול, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. אמרו לו, זאגן רבנן צו אים, ניין, וויאזוי קענסטו טון אזא זאך? אין מביאים קדשים לבית הפסול, אונז לאזן נישט צו אזא זאך, דו קענסט נישט טון אזא זאך, דער אשם מיטן שלמים, שיק זיי פאשן אויפן פעלד, זאלן זיי ביידע באקומען א מום, עסט עס אויסלייזן, עסטו ברענגען פרישע קרבנות. אבער גיין טון אזא זאך, אפשניידן א צייט ווי לאנג איך מעג עסן מיין קרבן, זאגן רבנן דאס איז נישט קיין אפשן, דאס מעג איך נישט טון. זעה איך דא ווייטער ר' שמעון לשיטתו אז ער געט זיך אן עצה דערמיט. פיין. איז פרעגט די גמרא, פארשטיי מיר ר' שמעון אין די משנה, כ'האב א קרבן פסח האט זיך אויסגעמישט מיט א בכור. זאגט רבי שמעון, נישט קיין שום פראבלעם, געב עס פאר כהנים, זיי זאלן עס עסן. פיין. אבער ורבנן היכי עבדינן, וואס טוהן רבנן? דאס הייסט אזוי, בשלמא יעדע קרבן, זאגן רבנן זייערע שיטה, לאז עס ארויס פאשן אויפן פעלד, געוואלדיג. א בכור איז אנדערש, אין די תורה שטייט לא תפדה, איך טאר נישט אויסלייזן א בכור. אויב אזוי איך קען עס נישט לאזן פאשן אויפן פעלד. קומט אויס מיט א בכור בין איך באמת סטאק. איז יעצט האב איך א קרבן פסח, איך האב א קרבן א בכור, וואס מיטן בכור קען איך גארנישט טון, וואס טו איך יעצט? וויאזוי געב איך זיך אן עצה דא? געבן פאר כהנים? געבן פשוט עסן א קערצערע צייט, דאס איז נישט קיין אפשן לפי רבנן. איז וואס טו איך ווען אזא סארט זאך געשעט? אמר רבא זאגט רבא, איך האב אן עצה, נמתין לו עד שימומו. ווארט ביז די צוויי קרבנות, די פסח מיטן בכור, די צוויי וואס זענען אויסגעמישט איך ווייס נישט וועלכע איז וואס, ביז זיי באקומען א מום. איז יעצט ווען ס'וועט באקומען א מום, איז ויביא בהמה שמנה, עסטו ברענגען נאכמאל א בהמה שמנה, דאס הייסט כאילו די טייערסטע בהמה דא, עסטו ברענגען א ריפלעיסמענט פאר די טייערסטע בהמה. ולימא עסטו זאגן אזוי, כל היכא דאיתא לפסח, צווישן די צוויי קרבנות, וואס צווישן זיי ליגט דא א קרבן פסח, תחול עליה דהאי, זאל עס חל זיין אויף די פרישע געשמאקע דיקע בהמה וואס איך האב דא געברענגט. קומט אויס, אז האב איך יעצט א בכור, וואס דאס קען איך נישט פודה זיין. איך האב א פסח, וואס דאס האב איך יעצט פודה געווען אויף דעם קרבן, און דאס איז יעצט געווארן מיין קרבן פסח, איך וועל עס ברענגען אלס פסח צו אלס שלמים. איז יעצט בלייב איך דא מיט צוויי בהמות, איינס איז גארנישט און איינס איז א בכור, ואכיל הוא עס איך ביידע יעצט בתורת בכור בעל מום, עס איך ביידע אלס בכור בעל מום, דאס איז ווייטער א זאך וואס באלאנגט צום כהן, ס'איז טאקע א בעל מום, אבער באלאנגט צום כהן באלאנגט עס, ס'בלייבט ווייטער א בכור, איז נעם איך יעצט ביידע האב איך צוויי, און ביידע ממה נפשך איינס פון זיי איז א בכור, דעם אנדערן? דאס זאל איך מקריב זיין ווען איך וויל, אדער אלס קרבן פסח אדער אלס קרבן שלמים. איז זאגט רבא, איך מוז נישט צוקומען צו דעם וואס ער האט געזאגט רבי שמעון אז דו קענסט עס עסן ביים סדר נאכט נאר געבן פאר כהנים, ווייל אזא זאך איז נישט דא, ווייל איך קען נישט ברענגען קדשים לבית הפסול. איז וואס יא, לייג זיי צוזאמען, ווארט ביז איינס פון זיי באקומען, אדער ביידע, ביז זיי האבן באקומען א מום, וועט עס א קרבן פסח א בעל מום מיט א בכור בעל מום, בכור בעל מום מוז איך לאזן איך קען גארנישט טון ס'באלאנגט צום כהן, דעם פסח קען איך יעצט אויסלייזן איך לייז עס איבער צו א צווייטע בהמה וואס דאס האט די זעלבע שוויות ווי די טייערסטע צווישן די צוויי, דאס גיי איך מקריב זיין, דאס געב איך צום כהן, און ער קען מיט דעם עס און ער מאכט עס כאילו ס'איז א בכור בעל מום. איז מיט דעם לאמיר אנהייבן די משנה. זאגט די הייליגע משנה, חבורה שאבד פסחה, כ'האב געהאט א חבורה, וואס זענען געווען א גרופע פון אידן צוזאמען, אונז גיימער מאכן קרבן פסח צוזאמען. יעצט וואס איז געשען איז, ערב פסח קומט, והילד איננו, די קרבן איז פארלוירן, דאס הייסט די גאנצע חבורה איז יעצט צופאלן, וואס טו איך יעצט? זאגן זיי, ואמרו לאחד, זאגן זיי צו איינעם פון זיי, ווייסט וואס, צא, גיי ארויס, ובקש, גיי זוכן, אפשר קענסטו טרעפן דעם ערשטן בהמה, ושחוט עלינו, און ווען דו וועסט עס טרעפן, אונז גיימער צוריק וועלן זיין א חבורה, סאו אונז זענען דיך ממנה, דו גיי טרעף דעם ערשטן בהמה, און ווען דו טרעפסט עס, מאך צוריק א קרבן פסח פאר אונז, ושחוט עלינו, אונז ווילן מיר צוריק זיין א גאנצע חבורה, דאס הייסט אונז שרייבן זיך איין יעצט אויף די קרבן וואס דו גייסט דא טרעפן. יעצט והלך ומצא, דער איד איז געגאנגען, ער האט טאקע געטראפן, ושחט און ער האט גע'שחט'ן. נאר די פראבלעם איז, זיי האבן פארלוירן די געדולד. והם לקחו ושחטו, אין די מין טיים, זיי האבן נישט געהאט קיין וועג צו זיין בקשר איינער מיטן צווייטן, זענען זיי געגאנגען, זיי האבן געמאכט א אייגענע קרבן. ווארטן וועט ער יא טרעפן וועט ער נישט טרעפן, אפשר בכלל נישט האבן קיין קרבן וואס וועט דא זיין, איז ווייטער והם לקחו ושחטו האבן זיי געמאכט א אייגענע קרבן. אויף דעם זאגט די משנה אזוי, אם שלו נשחט ראשון, הוא אוכל משלו, והם אוכלין עמו משלו. אויב דער שליח, ער האט ערשט מקריב געווען זיין קרבן, צוויי אזייגער איז ער געגאנגען, ער האט געמאכט די שחיטה, ער האט אינזין געהאט די גאנצן עולם, פיין, איז אויב אזוי אוודאי, זיין קרבן איז א גוטן קרבן, יעדער איינער קען עסן פון זיין קרבן. ואם שלהן נשחט ראשון, וואס איז אבער טאמער זיין קרבן איז נאר געווען דריי אזייגער, די גאנצע חבורה זענען געווען אזוי נערוועז זענען זיי שוין געגאנגען צוויי אזייגער און זיי האבן שוין געברענגט זייער אייגענע קרבן, דאס הייסט מיט דעם וואס זיי ברענגען א אייגענע קרבן שרייבן זיי זיך אויס פון די שליחות וואס זיי האבן פריער געמאכט. איז דעמאלס זאגט די משנה, הם אוכלים משלהן, היות זיי האבן זיך אויסגעשריבן דורכן מאכן די שחיטה, האבן זיי זיך אויסגעשריבן עסן זיי יעצט פון זייער אייגענע קרבן, והוא אוכל משלו, און ער עסט פון זיין אייגענע קרבן. פארוואס? ער האט קיינמאל נישט געזאגט פאר די בני חבורה אויב איך טרעף נישט וויל איך זיין א חלק פון ענקער קרבן. אויב אזוי, ער עסט פון די קרבן וואס ער האט געברענגט בתמימות, וואס ער האט אינזין געהאט יעדעם איינעם, אבער זיי האבן דאך שוין געמאכט אן אייגענע קרבן, קומט אויס אז די קרבן וואס די שליח האט געמאכט איז נאר געווען פאר זיך אליינס. די אנדערע חבורה, זיי האבן געמאכט פאר זיך א אייגענע קרבן, האבן זיי זיך אויסגעשריבן פון דעם ערשטן קרבן, אויב אזוי עסן זיי פון זייער אייגענע קרבן, און די שליח עסט פון זיין קרבן. וואס איז אבער ואם אינו ידוע איזה מהן נשחט ראשון? כ'האב דא א פראבלעם, ווער איז געווען ערשט? איז די שליח געווען ערשט? אדער די חבורה געווען ערשט? או ששחטו שניהם כאחד? אדער ביידע געקומען זיי אויפן זעלבן צייט? ווער איז געווען ערשט ווייס איך נישט, ביידע האבן ממש געמאכט אויפן זעלבן מינוט. איז יעצט וואס טו איך? אויף דעם זאגט די משנה, הוא אוכל משלו, והם אינם אוכלים עמו ושלהם יוצא לבית השריפה, ופטורים מלעשות פסח שני. זאגט די משנה אזוי, דער שליח, ער אליינס איז בסדר, ער האט זיך קיינמאל נישט ממנה געווען אויף זייער קרבן, ער האט זיכער נאר זיין אייגענע קרבן, איז ער קען זיכער עסן ביי זיך. יעצט די שאלה איז די ציבור, די אנדערע מענטשן ווי גייען זיי עסן? גיין עסן מיטן שליח קענען זיי נישט, ווייל אפשר איז זייער אייגענע קרבן געווען ערשט. עסן פון די אייגענע קרבן קענען זיי אויך נישט, ווייל אפשר איז די שליח געווען ערשט. אויב אזוי קומט דאך אויס, ממה נפשך זענען זיי אויסגעשפילט. דאס הייסט גיין עסן ביים שליח, אפשר זענען זיי געווען ערשט, אפשר עסן פון זייער אייגענע, אפשר געווען די שליח ערשט, אויב אזוי וויבאלד זיי זענען אויסגעשפילט פון אלע זייטן, קענען זיי בכלל נישט עסן קיין קרבן, און פאר דעם ושלהן יוצא לבית השריפה, נעם איך זייער קרבן, איך ברענג עס אויס לבית השריפה. אבער פטורים מלעשות פסח שני, קיין פסח שני מוזן זיי נישט מאכן, ווייל ממה נפשך האבן זיי יוצא געווען, אדער ביים שליח, אדער מיט זייער אייגענע קרבן. איי זיי האבן דאך קיינמאל נישט געגעסן, אז דו האסט שוין געגעסן לכאורה האסטו נישט יוצא געווען די מצוה, אויף דעם די תירוץ איז פשוט, אכילה איז נישט מעכב, אז אכילה איז נישט מעכב, יוצא געווען האבן זיי, פסח שני מוזן זיי נישט מאכן, אבער עסן, דאס קענען זיי נישט. נאך א פאל, אמר להן, אויב די שליח זאגט צו זיי, אם מכרתי, צאו ושחטו עלי, איך גיי זוכן דעם ערשטן קרבן, ס'הייסט זיי האבן קיינמאל נישט געבעטן דאס, נאר דער מענטש זאגט, אונז האבן פארלוירן דעם קרבן, איך גיי זוכן דעם ערשטן קרבן. אבער זאלט עטס וויסן אויב איך קום נישט צוריק, פליז מאכט פאר מיך א קרבן. דאס הייסט זיי האבן אים קיינמאל נישט געבעטן, זיי האבן אים קיינמאל נישט געמאכט קיין שליח. אבער ער זאגט צו זיי, איך אלס פריוואטע מענטש, איך וויל זיין א חלק פון ענקער חבורה, טאמער קום איך נישט צוריק. יעצט הלך ומצא ושחט, איז ער געגאנגען און ער האט געטראפן און ער האט גע'שחט'ן. והן לקחו ושחטו, אבער זיי, זיי זענען דאך שוין א חלק פון זיין קרבן, האבן זיי געמאכט א אייגענע קרבן. זאגט די משנה אזוי, אם שלהם נשחט ראשון, אויב זייערע קרבן געווען ערשט, הן אוכלים משלהן, אוודאי זיי עסן פון זייער אייגענע קרבן, ווייל זיי האבן בכלל נישט קיין אנדערע קרבן וואס זאלן יוצא זיין די מצוה דערמיט. אבער והוא אוכל עמהן, ער, דער שליח דארף עסן מיט זיי. פארוואס? ווייל היות דער שליח האט זיך זיי ממנה געווען, אויב אזוי ווערט ער א חלק פון זייערע קרבן, איז פארדעם עסט דער שליח מיט זיי. איי ער האט דאך אליינס גע'שחט'ן? יא, אבער זיין שחיטה איז שוין געווען נאכדעם וואס ער האט שוין געהאט א קרבן, אויב אזוי איז דאס גארנישט, פארדעם גייט עס אויס לבית השריפה. וואס איז אבער אם שלו נשחט ראשון, אויב די שליח, ער האט ערשט געברענגט זיין קרבן, קומט דאך אויס, ער האט א קרבן פאר זיך, און די חבורה האט א קרבן פאר זיך אליינס. אויף דעם זאגט די משנה פשוט, הוא אוכל משלו, די שליח עסט פון זיין אייגענע קרבן, ווייל ער איז דאך געווען ערשט, וואס זיי האבן אים שפעטער אינזין געהאט, מאכט נישט קאליע פאר זיי, און ס'טוט גארנישט אויף פאר אים, והן אוכלים משלהם, קענען זיי עסן ווייטער פון זייער אייגענע קרבן. וואס איז אבער ואם אינו ידוע איזה מהן נשחט ראשון או ששחטו שניהם כאחד, אז איך האב דא א פאל וואס איך ווייס נישט ווער איז געווען ערשט, אדער ביידע זענען געווען ממש אויפן זעלבן צייט, וואס טו איך יעצט? אויף דעם זאגט די משנה אזוי, הן אוכלים משלהן, די חבורה, זיי האבן בכלל נישט קיין פראבלעם, זיי האבן זיך קיינמאל נישט איינגעשריבן אויפן געטראפענע קרבן, זיי האבן קיינמאל נישט געבעטן דעם שליח זוך פאר מיך א קרבן, איז זיי אוודאי קענען עסן פון זייער אייגענע קרבן, אבער די שליח ער האט יעצט א פראבלעם, אויב איז ער געווען ערשט דארף ער עסן פון זיין אייגענע קרבן, אויב זיי זענען געווען ערשט דארף ער גיין צו די חבורה, נאר ער ווייסט נישט וועלכע איז געווען ערשט, אדער זענען געווען אויפן זעלבן צייט. אויף דעם זאגט די משנה והוא אינו אוכל עמהן ער קען נישט עסן מיט זיי, ווייל ער ווייסט נישט וואו ער שטייט. ושלו יוצא לבית השריפה נעמט ער זיין קרבן און ער שיקט עס אויס לבית השריפה, ופטור מלעשות פסח שני, אבער קיין פסח שני מוז ער נישט טון. האבן מיר דא א דריטע פאל. אמר להן ואמרו לו. די זעלבע מעשה, ס'איז געווען פארלוירן, איז די חבורה זאגט פאר'ם שליח איך בעט דיך גיי זוך א קרבן פאר אונז, זוך אויף דעם ערשטן קרבן ברענג עס צוריק און גיי שעכטן פאר אונז. און דער שליח זאגט איך ווייס נישט איך וועל עס טרעפן, אויב טרעף איך עס נישט בעט איך ענק מאכטס א קרבן פאר מיך. דאס הייסט יעדער איינער איז ממנה דעם צווייטן. אויף דעם זאגט די משנה, אוכלין כולם מן הראשון, דער וואס האט ערשט גע'שחט'ן, אויף דעם ווערט יעדער איינער ממונה, קומט אויס אז פון יענעם קרבן קען מען עסן. ואם אין ידוע איזה מהן נשחט ראשון, ווייטער אין א פאל וואס איך ווייס נישט וועלכע איז געווארן גע'שחט'ן ערשט, און איך שטיי דא מיט צוויי קרבנות, זעמיר אונז יעצט אלע א חלק פון דעם שליח, אדער דער שליח יעצט אלע א חלק פון אונז? אויף דעם זאגט די משנה שניים יוצאין לבית השריפה, היות איך ווייס נישט וועלכע קרבן געווען די ערשטע קרבן, מוז איך נעמען ביידע קרבנות און איך שיק עס אויס לבית השריפה, וואס ווילסטו טון? די שליח שרייט חי וקיים מיינס איז געווען ערשט, סאו יעדער זאל קומען צו מיך, זיי זאגן חי וקיים ניין אונז זעמיר געווען ערשט, יעדער איינער זאל קומען צו אונז, אויב אזוי וויבאלד איך קען נישט מחליט זיין ווער איז געווען ערשט, יוצא געווען די מצוה האבן זיי זיכער מיט איינע פון די קרבנות, אבער שניים יוצאין לבית השריפה, עסן קענען זיי נישט, אבער דאס איז נישט געפערליך ווייל אכילה איז נישט מעכב, ושניים יוצאין לבית השריפה, איך מוז זיי ביידע ארויסנעמען לבית השריפה. די פערדע פאל איז, לא אמר להן ולא אמרו לו, דער שליח האט קיינמאל נישט זיי געבעטן מאכטס פאר מיך א קרבן, דער ציבור האט קיינמאל נישט געבעטן פונעם שליח גיי מיר מאכן א קרבן, קיינער רעדט נישט איינער צום צווייטן, זיי זענען געווען א גוטע חבורה צוזאמען, ס'איז ס'איז צופאלן ווען מ'האט פארלוירן דעם קרבן, יעצט דער שליח איז מחליט, ווייסט וואס, לאמיר גיין זוכן דעם קרבן. זיי האבן בכלל נישט קיין הוה אמינא צו זיין א חלק פון זיי, פון אים. ער האט קיינמאל נישט געבעטן די חבורה איך וויל זיין א חלק פון ענק. איז יעצט זאגט די משנה אין אזא פאל לא אמר להן ולא אמרו לו, אין אחראין זה לזה. האט איינער נישט קיין שייכות איינס צום צווייטן, אויב אזוי גייט נישט אן דער געווען ערשט, דער געווען לעצט, עס גייט נישט אן. דער שליח, דער מענטש וואס איז געגאנגען זוכן, ער איז נישט קיין שליח יעצט, לאמיר אים רופן שליח פשוט, ער מאכט זיין אייגענע קרבן, ער וועט עסן פון זיין אייגענע קרבן, די חבורה, די פרישע חבורה, זיי עסן פון זייער אייגענע קרבן, און מיט דעם איז די מצב ארלעדיגט, יעדער גייט צו זיין סדר, עסט פון זיין אייגענע קרבן, און ס'גייט מיר נישט אן ווען די קרבן איז גע'שחט'ן געווארן. ברענגט די משנה יעצט א נייע פאל. שתי חבורות שנתערבו פסחיהם. כ'האב געהאט צוויי חבורות וואס האט זיך צומישט זייער קרבן. כ'האב געהאט צוויי שעפעלעך מיט צוויי חבורות. יעדער איינער האט געהאט זיין שעפעלע, יעצט וואס איז געשען עס איז געווארן אויסגעמישט. יעצט ווייס איך נישט וואס טו איך יעצט. כ'שטיי דא מיט א שעפעלע, איז דאס מיינס איז דאס יענעמס? וואס טו איך יעצט? אויף דעם זאגט די משנה אזוי, די ערשטע זאך איז, אלו מושכין להן אחד ואלו מושכין להן אחד. יעדער פון די חבורה נעמט צו זיך א קרבן, דאס הייסט, ערשט מאכן מיר זיכער, יעדער איינער נעמט א קרבן צו זיך. חבורה א' נעמט א קרבן, חבורה ב' נעמט א קרבן. עס קען זיין צופעליג, די קרבן וואס זיי האבן גענומען איז טאקע זייערס. סאו חבורה א' האט א גוטן קרבן, און חבורה ב' האט א גוטן קרבן. קען אבער זיין, פארקערט, דער שעפעלע וואס איך האב יעצט גענומען, איז יענעמ'ס. שטיי איך מיט א פרעמדן שעפעלע דא, איך בין נישט קיין מנויים אויף דעם קרבן, וואס טו איך יעצט? און בעצם די פשוט'ע אפשען וואלט געווען, אז חבורה א' זאגט צו חבורה ב', ווייסט וואס, לאמיר מאכן א געשעפט, אויב דאס איז דיינס, לאמיר מאכן א סוויטש, און פיניש. דאס גייט נישט, פארוואס? אזוי האבן מיר שוין פריער געלערנט, די מינוט וואס איך האב א קרבן פסח, און איך פארלירט אלע מנויים אויף דעם, פארוואס? ווייל די צייט וואס איך מאך א סוויטש, האב איך פאר איין סעקונד וואס די קרבן פסח האט נישט קיין מנויים אויף דעם, קומט אויס אז די גאנצע קרבן ווערט א פסול'ע קרבן. דאס הייסט איך קען קיינמאל נישט קומען צו א קרבן פסח וואס האט זירא מנויים אויף דעם, איך מוז אייביג עפעס האבן אויף דעם. איז פאר דעם פשוט צו מאכן א סוויטש, דאס גייט נישט. איז וואס טו איך יעצט? אויף דעם זאגט די משנה, כ'האב אן עצה, יעדער איינער נעמט צו זיך א קרבן, און יעצט וואס איך טו איז אזוי, אחד מאלו בא לו אצל אלו, ואחד מאלו בא לו אצל אלו, איינער פון חבורה א' גייט אריבער צו חבורה ב', און איינער פון חבורה ב' גייט אריבער צו חבורה א'. קומט אויס יעצט אז דער קרבן האט יעצט א גרויסע ציבור וואס איז געווען חבורה א', מיט איין מענטש וואס איז געווען פון חבורה ב'. איז יעצט וואס טוען זיי? זאגן זיי אזוי, וכך הם אומרים, אזוי זאגן זיי, אם שלנו הוא פסח הזה, אויב אונז האבן בצופאל גענומען דעם ריכטיגן קרבן, און דאס איז אייביג געווען אונזערע קרבן, אבער אונז האבן דאך דא א גאסט, א איד פון חבורה ב', איז דעמאלס ידיך משוחות משלך, לאז אפ דיין חבורה ב', און דו קומסט יעצט צו אונז, ונמנית על שלנו, און דו ביסט יעצט א חלק פון אונז. קומט אויס אז אונז האבן דיך איינגעלאדנט, דו ביסט יעצט געווארן א חלק פון אונזער חבורה, אונז זעמער אלעס איין גרויסע חבורה, און שלום על ישראל, געוואלדיג. אבער פארקערט, ואם שלך הוא הפסח הזה, אויב די ציגעלע וואס אונז האבן דא צוגענומען איז נישט געווען אונזערס, נאר עס איז טאקע געווען חבורה בית'ס, דאס הייסט דו ביסט די איינציגסטע מענטש יעצט וואס איז די ריכטיגע, שטייסט טאקע לעבן דיין בהמה, און אונז אלע זעמער פאלש דא. אויב אזוי, ידינו משיכות משלנו, אונז ציען מיר זיך אוועק פון אונזער עכטיגע שעפעלע, ונמנינו על שלך, אונז זעמער א גאסט יעצט ביי דיך. קומט אויס יעצט האסטו די גאנצע חבורה א' מיט איין מענטש פון חבורה ב', און ממה נפשך זענען שטייען זיי אלע אויפן ריכטיגן פלאץ. איז לאמיר עס נאכאמאל אויסשפילן. די חבורה א' נעמט א איד פון חבורה ב' צו זיך, און זיי זאגן צו דעם איד אזוי, אויב די שעפעלע וואס שטייט לעבן אונז איז טאקע אונזערס אייביג געווען, נאר דו שטייסט יעצט לעבן די פאלשע שעפעלע, איז קום אריין צו אונזער חבורה, לאז אפ חבורה ב', דו ביסט יעצט א חלק פון אונזער חבורה. געוואלדיג. אויב אבער ניין, אונז שטייען מיר לעבן די פאלשע און דו שטייסט לעבן די ריכטיגע, ווייל באמת דאס איז דיין שעפעלע, לאזן מיר אונז אפ אונזערע קרבן און אונז ווערן מיר א חלק פון דיין חבורה. קומט אויס אז קיינער האט נישט געהאט דא א קרבן פסח וואס פאר א מינוט נישט געווען דא קיין מנויים. אז איך האב א קרבן פסח וואס האט קיינמאל נישט פארלוירן די מנויים, בלייבט מיין קרבן פסח א כשר'ע קרבן פסח, האב איך א געוואלדיגע וועג וויאזוי איך קען ווייטער מקריב זיין דעם קרבן. און די צווייטע חבורה טוט די זעלבע זאך, חבורה ב' נעמט א מענטש פון חבורה א', יעצט וויבאלד זיי האבן יעצט ממה נפשך איינער וואס איז ריכטיג, איז אדער די גאנצע חבורה קומט צו צו דעם פרישן גאסט זיי ווערן א חבורה, אדער די גאסט ווערט א חלק פון די חבורה. ממילא קען איך ווייטער גיין מקריב זיין דעם קרבן. זאגט די משנה, וכן חמש חבורות של חמשה חמשה, די זעלבע וואלט געווען אז איך האב פינף חבורות מיט פינף מענטשן, אדער ושל עשרה עשרה, אדער איך האב צען חבורות מיט צען מענטשן. וואס טו איך אין אזא פאל? דאס הייסט, איך האב פינף חבורות מיט פינף מענטשן. איך האב דא פינף בהמות און איך ווייס נישט וועלכע בהמה באלאנגט צו וועלכע חבורה. וואס טו איך יעצט? גיין סתם נעמען איינס איז נישט קיין אפשן, ווייל דא מאכט זיכער אז איך וויל עס טוישן מיט א צווייטע חבורה, און דאס גייט דאך נישט ווייל ס'פארלירט די מנויים פאר א סעקאנד, אז ס'פארלירט די מנויים פאר א סעקאנד איז די גאנצע פסול א קרבן, די גאנצע קרבן א פסול'ע קרבן, סאו דאס איז זיכער נישט קיין אפשן, איז וואס טו איך יעצט? אויף דעם זאגט די משנה די זעלבע זאך, מושכין להן אחד מכל חבורה וחבורה, וואס איך טוה איז צו יעדע קרבן פסח לייג איך צו איין מענטש פון יעדע חבורה, דאס הייסט, די מינוט וואס איך האב געמאכט דעם סוויטש און צו יעדעם קרבן האב איך צוגעלייגט איין מענטש וואס האט באלאנגט צו יעדע חבורה, דאס הייסט איך האב אויף איין קרבן פינף מענטשן, אבער די אלע פינף מענטשן זענען באמת פרישע פינף מענטשן וואס האבן זיך קיינמאל נישט געקענט פארדעם, אבער איינער פון די פינף איז זיכער דער עכטיגער באלעבאס פון דעם קרבן, ווייל ער קומט דאך פון יענע פון יעדע חבורה. אויב אזוי, יעצט קען איך טון די זעלבע זאך, וכן הם אומרים, די זעלבע זאך וואס מען האט פריער געזאגט, קען זיי דא טון די זעלבע זאך. איז לאמיר זאגן דער ראובן, ער איז דער עכטיגער באלעבאס, וואס אים באלאנגט באמת דער קרבן וואס זיי שטייען לעבן אים. זאגט דער ראובן, אויב דאס איז מיין קרבן, איז עטץ אלע פיר זענטס מיינע געסט, לאמיר ווערן א פרישע חבורה צוזאמען. אויב בין איך נישט דער עכטיגער באלעבאס פון דעם קרבן, נאר איינער פון ענק דא איז דער עכטיגער באלעבאס, בין איך זיך מצטרף צו ענק, און איך לאז אפ מיין ארגינעלן קרבן. צווייטער טוט די זעלבע זאך, ער זאגט אויב דאס איז מיין קרבן, פיין האב איך דא מיין קרבן, עטץ אלע זענטס א חלק פון מיין חבורה, אויב בין איך נישט, ווער איך א חלק פון די חבורה, צו וועם נאר ס'זאל באלאנגען און איך לאז אפ מיין אנדערע קרבן. איז האב איך נאכאמאל דעם זעלבן געדאנק, אפילו ס'איז גרעסערע חבורות אויכעט. ברענגט די משנה נאך איין פאל, שניים שנתערבו פסחיהם, וואס איז, כ'האב פשוט צוויי אידן, ס'האט זיך אויסגעמישט זייער קרבן, כ'האב ראובן מיט שמעון, זיי האבן געהאט א קרבן, ס'האט זיך אויסגעמישט, ראובן האט געהאט זיין קרבן, שמעון האט געהאט זיין קרבן, זיך אויסגעמישט, וואס טו איך יעצט? אויף דעם זאגט די משנה זה מושך לו אחד וזה מושך לו אחד. די ערשטע זאך וואס דו זאלסט טון איז, יעדער זאל נעמען צו זיך א קרבן. ראובן שטייט יעצט לעבן א בהמה און שמעון שטייט יעצט לעבן א בהמה. קען זיין ראובן האט פונקט גענומען די ריכטיגע בהמה, געוואלדיג. שמעון האט צופעליג גענומען זיין ריכטיגע בהמה, געוואלדיג. יעדער איינער גייט ברענגען א קרבן פסח. פראבלעם איז אבער, עס קען זיין ראובן שטייט יעצט לעבן שמעון'ס בהמה, שמעון שטייט יעצט לעבן ראובן'ס בהמה. איז לאמיר זיי פשוט זאגן, ווייסט וואס, איך בין דיך מוחל, דו ביסט מיך מוחל. אזוי ווי מ'האט שוין פריער געזאגט, דאס גייט נישט. ווייל די מינוט וואס איך בין דיך מוחל, פשט איך גיי אוועק פונעם קרבן, איך גיי יעצט אויף דער וואס שטייט לעבן מיך, קומט אויס פאר א האלבע סעקונד איז דער קרבן אן קיין מינויים. אז דער קרבן איז א האלבע סעקונד אנע מינויים, ווערט דער קרבן א פסול'ע קרבן. איז וואס טו איך יעצט? ווי אזוי קען ראובן און שמעון זיך יא אן עצה געבן? איז זאגט די משנה זה מושך לו קרבן זה מוש שתיים שלושה פסחים זה מושך לו אחד וזה מושך לו אחד יעדער נעמט צו זיך א בהמה. וואס טו איך יעצט? איז זה ממנה עמו אחד מן השוק וזה ממנה עמו אחד מן השוק יעדער איינער ברענגט צו עפעס א פרעמדע מענטש. ראובן ברענגט א גאסט און שמעון ברענגט א גאסט. ראובן ברענגט לוי און שמעון ברענגט יהודה. קומט אויס און זיי זאגן אזוי, דו ביסט א חלק פון מיין קרבן ווי מיין קרבן זאל נאר זיין, קען זיין די בהמה וואס שטייט דא אויפן זייט דאס איז טאקע מיינס, און וועלקאם דו ביסט א חלק פון דעם קרבן, קען זיין די בהמה וואס שטייט שמעון דאס איז דיין בהמה און דו ביסט א חלק פון יענעמס קרבן, סאו איך ווייס נישט ווי דו באלאנגסט, אבער דו באלאנגסט צווישן איינע פון די קרבנות. איז יעצט קומט אויס אז יעדע בהמה האט באמת צוויי בעלי בתים, האט צוויי מנויים אויף דעם, איז יעצט וואס איך טוה איז זה בא אצל זה וזה בא אצל זה, יעצט קומט ראובן מיט שמעון און זיי מאכן א סוויטש און זיי גייען אריבער צו די אנדערע זייט, ראובן גייט אריבער און שמעון גייט אריבער צו די אנדערע זייט, וכך הם אומרים און יעצט זאגן זיי אזוי, אם שלי הוא פסח זה, שמעון זאגט צו לוי וואס שטייט לעבן אים און ער זאגט אים אזוי, אם שלי הוא פסח זה, אויב דער קרבן וואס איך שטיי לעבן מיך איז באמת טאקע מיינס, ידיך משוחות משלך, דו ביסט דאך באמת א חלק פון ראובן. און לאמיר זאגן ראובן'ס קרבן איז אויפן אנדערע זייט, אויב אזוי, דו האסט יעצט אפגעלאזט ראובן'ס קרבן, און דו ווערסט א חלק פון מיין קרבן. ונמנית על שלי, ביסטו מיין גאסט יעצט, און אונז ווערן א פרישע נייע חבורה. קומט אויס, אז דער קרבן האט קיינמאל נישט פארלוירן קיין מנויים, שמעון איז אייביג געווען מנוי אויף דעם, נאר ער ברענגט זיך צו א גאסט לוי יעצט. געוואלדיג. און פארקערט זאגט ער, ואם שלך הוא פסח זה, אויב אבער דער קרבן וואס די איך שטיי יעצט לעבן דעם איז באמת געווען ראובן'ס קרבן, און איך שטיי אויפן פאלשן פלאץ, אבער דו לוי שטייסט דאך יא אויפן ריכטיגן פלאץ, אם שלך הוא פסח זה, ידי משוחות משלי, איך וואס איך בין באמת פריער געשטאנען לעבן א ריכטיגע קרבן, צי מיך אוועק פון מיין ארגינעלן קרבן, ונמניתי על שלך, און איך ווער יעצט א חלק פון דיין קרבן. קומט אויס אז שמעון איז קיינמאל נישט, נישט שמעון, אז דו האסט קיינמאל נישט געהאט א קרבן וואס דו האסט אינגאנצן אפגעלאזט, אייביג האט די קרבן געהאט עפעס א שטיקל בעלות אויף דעם, איינער געווען מנוי אויף דעם, איז די קרבן קיינמאל נישט געווארן קיין פסול'ע קרבן, און מיט דעם קען ראובן גיין יעצט ברענגען א קרבן צוזאמען מיט יהודה, און שמעון גייט און ער ברענגט צוזאמען א קרבן מיט לוי. און אזוי האב איך פארראכטן די גאנצע מצב, אנשטאט צו נעמען ביידע קרבנות פשוט פטור ווערן יעדער זאל ברענגען א פרישן קרבן, האב איך יעצט א וועג וואס איך קען מקריב זיין דעם קרבן מיט מנויים און ס'טאקע ווערט מיין אייגענער קרבן.